sebelum tu untuk static stretching ni dia bergantung kepada apa exercise yang kita buat pada hari tersebut lah. Sebagai contoh, kalau saya hari ni saya buat back exercise, so saya akan buat static stretching untuk bahagian belakang lah. Tapi kalau anda buat chest. Assalamualaikum guys, selamat kembali ke kita punya YouTube channel. Baiklah, kali ini memang saya nak bawa special untuk video kali ini. Saya nak bawa anda semua masuk ke dalam gym dekat kondo saya lah. Sebab memang saya nak workout dekat luar, tapi nampak tak hujan kat luar sana. Kat bawah tu tengah jam hujan apa semua. So saya macam like, okay, tak boleh nak keluar. So saya akan workout dekat dalam apartment saya sajalah. Dan kenapa saya masukkan dekat dalam YouTube channel saya juga berkenaan dengan workout and what not, sebab kita tahu kan, orang-orang yang hebat ni, dia orang memang jenis yang, sekejap kita duduk sekejap ya. Orang hebat ni memang jenis yang sebusy mana pun dia akan cari masa untuk dia workout. Dan kita tahu orang-orang berjaya sebagai Jeff Bezos ke alamak, sekejap bunyi kipas bising. Jeff Bezos ke Elon Musk dan sebagainya, diorang busy tapi diorang still badan maintain, tak ada obese dan sebagainya kan. So itu satu pengajaran, satu message dekat kita bahawa walau sibuk mana kita pun, kita kena ada masa untuk kita jaga kesihatan kita lah. So hari ini saya akan tunjuklah saya punya rutin, dan insyaAllah kita sama-sama belajar. Dan saya nak pastikan komuniti orang-orang hebat dalam channel ini semua busy but at the same time ada masa untuk jaga kesihatan kita juga. Okay, selamat menonton. Baik, sedikit tips daripada saya. Kalau kita rasa macam petang ni kita dah malas, dah pukul 5 macam tu, kita dah penat sangat apa semua, tapi kita tak ada motivasi untuk kita workout. Cara saya akan buka apa tahu? Saya akan buka dekat saya punya saya punya iPad, video-video yang berkenaan dengan workout and exercise, untuk saya dapatkan mood ataupun dapatkan cue untuk Nazri, this is the time for you to workout and just go to the gym and start your workout. So no excuse. Alright. Baik, satu tips yang nak kongsi dekat anda semua, kalau kita macam dah petang-petang tu, kita dah penat dan kita lapar, dan anda rasa macam like, daripada aku masuk gym, baik aku pergi makan nasi goreng ke, pergi mamak apa semua kan. Better not, don't. Kalau boleh sebelum workout tu jangan makan benda-benda berat. Kalau boleh makan benda-benda ringan cukup. Kalau saya punya habit, saya akan pastikan saya dapat some caffeine. Kalau masa dekat UK dulu, saya banyak ambil banana lah, ambil pisang. Tapi sekarang for some reason saya macam kurang makan pisang kat Malaysia. Tapi kalau dekat Malaysia ni, saya akan makan petang, saya akan ambil air tea, sebab saya dah cukup dose of caffeine, dah 2 gelas cukup. Saya akan ambil teh sekejap, dan saya akan ambil beberapa cookies lah, high fiber cookies, dan dah okey alas perut sikit, baru kita masuk gym. So kita akan masak air sekejap. So kita nampak air kat sini, masak air sikit. Inilah rumah bujang, apa kita expect kan. Dia tinggal ni sajalah. Panaskan air dan letak air kat dalam saya punya mug. Dan ini adalah saya punya favourite. Kalau saya lapar apa semua, memang saya akan makan yang oat crunch ni, sebab dia fiber tinggi apa semua, dan boleh tahan lah sebelum saya punya dinner time. Sekejap lagi saya akan ambil satu, right, dan makan dengan tea, dan cukuplah untuk alas perut. Masuk gym sekejap lagi ya. Sebelum tunggu air masak, saja nak cerita dekat anda lah macam mana kita kadang-kadang kita, orang kata, berat sangat nak workout, berat sangat nak exercise. Antara, kalau saya boleh share sedikit alasan kita, biasa kita bagi tahu sebab kita tak ada masa dan sebagainya kan. Sebenarnya kan, kalau kita travel pun, saya akan just buat simple bodyweight exercise kat rumah, cukup dalam 20 minit 30 minit macam tu. Kita follow lah YouTube mana-mana, insyaAllah okey je, sebab dah tak ada alasan untuk kita tak workout. Sebenarnya kalau kita tak dapat badan yang cantik apa semua, sebenarnya itu salah diri kita sendirilah. Right, selainlah kalau ada antara anda yang ada medical condition yang memang tak membenarkan anda dapat ideal body weight, itu konteks yang berbeza lah. Tapi untuk yang general population yang sihat wafiat tapi still tak ada masa untuk workout dan sebagainya, itu bukan salah environment, tapi mungkin anda kena check balik bagaimana anda susun keutamaan dalam kehidupan anda. It's not about busyness, it's about priority. Boleh tak macam tu? Alright, teh dah siap, alhamdulillah. Rumah saya kecil je, rumah bujang lah, studio. Lepas tu ada satu kompartmen untuk saya punya katil dan saya punya study table. Dah settle lah. By the way, sorry lah kalau rumah saya bersepah. Kalau rumah saya bersepah, minta maaf. So sekarang dah boleh makan apa semua, makan ringan-ringan sebelum kita hit the gym. Okay? Baik, ini bukan sponsored video. Ini daripada Munchies Oat Crunch. Sambil-sambil makan ni, saya nak borak-borak dengan anda lah. Hari tu saya ada produce video berkenaan dengan quarter life crisis kan, dan banyaklah orang kata feedback yang saya dapat. So terima kasih banyak. Dan memang sebenarnya bila kita dah sampai usia yang, kalau saya dah masuk dah late Odysseus tu, bismillah,
Audisi years tu daripada 20 ke 35 kan. Yang 35 ni 35 ni memang dah start rasa badan kita macam kurang perform tau. Kita mungkin cepat letih dan sebagainya. Saya pun ada start rasa macam tu. Tapi itu bukan excuse lah. Kalau saya, cara punya motivasi untuk saya ingatkan bahawa saya masih muda dan masih bertenaga, saya akan pakai Tun Mahathir untuk jadikan saya punya motivasi. Tun Mahathir sekarang berapa? 95 lebih kan. So bila saya tengok Tun dalam konteks pemikiran dia, kekuatan dia untuk menyumbang kepada negara dan diri sendiri juga, memang impresif lah. So tak ada excuse untuk kita yang baru setakat umur 20 lebih, 30 lebih, 40 lebih ni. Alah, come on, kita boleh punya, boleh. Dan minum air teh pun sebenarnya bagus untuk kita. Caffeine ni bagus untuk dia lancarkan balik kita punya pergerakan pumping of the heart, of jantung kita. Dan kejap lagi, antara saya punya rutin, saya suka air botol saya tu saya akan masukkan chia seed. Chia seed dia, saya akan tunjuk chia seed saya. Dalam saya punya botol air tu, air kosong, saya akan campurkan dengan chia seed lah. Chia seed bagus, dia antioksidan dan ada banyak fiber. Dia memang akan bantu untuk kita dapatkan kekuatan jantung kita. Kebanyakan kita, saya perasan ramai orang takut nak exercise apa semua sebab takut nanti ada sudden heart attack dan sebagainya. Sebenarnya kita mungkin cara kita exercise, cara kita makan tu kurang tepat. Mungkin pada waktu malam, lepas tu makan kita banyak berminyak, tak cukup tidur sebagainya. Itu antara risiko yang boleh menyebabkan heart attack lah. So benda-benda ni kita kena jaga daripada awal lagi. Kita punya pemakanan dan cara kita susun exercise kita. Yep. So selamat minum, bismillah. Panas. Buku Atomic Habit ni pun saya akan kongsi dengan anda from time to time lah. Banyak sangat benda yang saya nak share dengan anda ni. So stay tune. Kepada yang belum subscribe, boleh subscribe kepada channel ini. Banyak yang saya nak kongsi dengan anda. Dan sebenarnya bila saya berkongsi dengan anda pun is like my self reminder juga sebenarnya. Memang betul, kalau kita nak belajar dengan sangat berkesan, kita kena mengajar. And that's why saya wujudkan channel ini juga. Sebab saya pun nak tingkatkan produktiviti saya lah. Alright guys, ini adalah chia seed. Nampak tak dekat sini chia seed tu Alright, saya biasa pakai, saya letak dekat dalam saya punya botol untuk saya bawa masuk dalam gym lah. Dan saya dah explain tadi dia punya benefits kan. So anda boleh dah dapatkan di kedai-kedai berhampiran. Dan untuk pengetahuan anda, dia punya amount yang bagus, satu hari 2 kali. Dan sekali tu dalam 1 sudu tablespoon ataupun 2 lah. So jangan banyak sangat. Dan kalau kurang sangat pun tak berkesan kan. Nampak tak berkesan kan. So bolehlah makan. Bentuk dia macam ni saya tunjuk dekat dalam gambar nanti. So boleh letak dalam kita punya botol, right, sambil workout, sambil kita letak kita punya chia seed dekat dalam botol kita. Okay, alright, dah siap. Air pun dah ada. Saya punya yoga mat pun dah siap. Yoga mat sebab since COVID ni memang saya tak berani nak pakai yoga mat dekat gym. Sebab bau satu dan satu lagi kotor apa-apa semua kan. So better bawa sendiri. Betul tak? Jom kita gerak. Jom. Dan sebenarnya saya memang suka pakai topi half cap ni sebab rambut saya panjang satu. Dan kenapa rambut saya panjang? Sebab dia jangan macam orang lain sebab saya nak cover saya punya dahi yang jendul. Yang pertama. Yang kedua, pakai half cap ni sebab kita boleh kalau ada peluh apa semua, dia tak kacau mata kita tau. Tak kacau mata kita. So benda tu memang tak ganggu fokus kita. So kita boleh workout dengan lebih fokus. Boleh Jom. Kat luar hujan babe. Bagus sebenarnya tak payah pergi gym yang dekat tempat jauh dari rumah sebab benda tu akan ganggu friction kita punya konsistensi untuk kita workout kan. So dapat gym yang dekat dengan bilik, dengan rumah, lagi bagus, lagi dekat lagi bagus. Alright, so jom kita sampai. Dan sikit lagi orang cakap hujan lebat. Right, dah sampai. So jom kita masuk terus sini. Alright, tour sikit. Gym ni tak besar mana. Dia punya equipment pun boleh lah. Equipment dia tak adalah hebat mana. Tapi kalau saya, alhamdulillah lah ada knowledge dan sebagainya. Kita boleh pakai body weight. Dan kita tak perlu macam nak the complete equipment sangat. Kita boleh adjust. Right, okay lah. This gym dia ada cukup space. And we've got machines here. Right, and some machines for cardio, treadmills. And this one is some bikes. And got some mirror to check your forms. And
Here we go. Okay, baik. Perkara pertama bila kita masuk dalam gym kan, anda jangan terus start buat anda punya main workout. First thing first, kita kena warm up dulu dan baru kita buat regangan, stretching. Kita buat dynamic stretching, bukan static stretching, ada dua jenis. Dan yang ketiga baru kita start kita punya the main workout. Jom kita buat warm up dulu. Kalau saya suka pakai Tabata Music, memang dia cukup 4 minit dan akan ada dia punya 4 sets lah. So total ada 8 sets. Okay, jom kita start dengan dynamic stretching dulu. Jom. Guys, sebelum tu saya nak inform, kalau siapa ada smartwatch, dah boleh pakai smartwatch anda untuk aktifkan anda punya heart rate monitor. Setiap jam ada dia punya ni kan. Saya punya ada dia punya mode workout. Saya akan letak dekat freestyle lah. Saya nak tengok saya punya heart rate saja. Saya nak tengok heart rate saya sampai zone 2, zone 3, cukup warm up dan saya akan stop. Biasanya dalam 5 minit macam tu. Alright. Okay. Dan nampak kat sini kata start. Go. Right. 3, 2, 1, start. Lighting tak elok, saya tukar tempat. Ada banyak lagi set guys. Settle for the warm up. Saya punya heart rate 152 dalam zone 3, zone 4 macam tu. Cukup untuk kita warm up dan lepas ni kita akan buat stretching lah. Alright. Baik guys, jangan tunggu kita punya heart rate jatuh baru kita nak buat stretching. Kalau boleh dalam zone 2, zone 3 macam tu. Sekarang saya punya heart rate 135. Dah boleh start buat stretching lah. Dynamic stretching Dynamic stretching tu kita buat sebelum kita workout. Dan untuk yang static stretching kita buat selepas workout. Okay, jom kita buat yang dynamic stretching dulu. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Semalam saya main chess. Saya buat chess. Hari ni saya rasa dongs. So tak boleh nak main chess sangat. So hari ni saya akan main back. So saya punya masa bahagian belakang lah. Ataupun kalau dalam bahasa lain kita panggil pull day. Semalam push day, hari ni pull day. It's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be. Alright, kita dah buat dynamic stretching. Sebenarnya segan juga sebab ni first time saya record dekat dalam gym dan ada orang dekat dalam gym. So, tak apa, kita redah je. Yang penting anda-anda semua dapat belajar something kan, dan inspired jugalah hopefully. Jom kita ni teruskan. Baik, untuk hari ni saya nak tunjuk anda kita pakai this machine for the back exercise. Dan kita kalau nampak dekat sini, nanti lat pull kita boleh buat, seated row kita boleh buat, kita buat tricep push down, arm curl and back extension. Ikut je dia punya ni, dan insyaAllah lah saya akan tunjuk sedikit sebanyak. This is not like a demo ataupun apa tu YouTube video untuk buat macam mana nak buat dan. Kita tak buat yang itulah. Mungkin ada saya akan buat next time, but not for this video.
Alright, kita dah cover back apa semua. So back is basically kita punya major muscle lah. By the way, saya dah pancit. Tapi lepas ni kita akan fokus kepada bicep. Sebab bicep ni adalah bicep untuk kita punya minor muscle. Major muscle memang kita punya backs lah. Tapi untuk minor, kita boleh work on kita punya bicep. Ni bicep, ni tricep Ada beza. Right, jom kita buat bicep. Jom. Untuk bicep, simple saja. Bicep ada banyak cara lah. Tapi kita kena fokus dekat yang major longitudinal punya fiber alignment first. Kita buat yang ni dulu. Dan ada orang buat macam ni, ada beberapa macam ni kan, kita terpulang. Itu adalah tambahan lah. Tapi yang major parts adalah longitudinal punya load dekat sini. So kita kena fokus kat sini. Alright, so kita akan buat beberapa set. Dan macam biasa saya akan pakai music Tabata to guide me. Alright. Right, so sekarang tadi biceps semua dah settle. Dan kita dah settle back tadi, kita dah buat biceps. Pakcik dah pancit. Dah minit yang ke-44 dalam gym. Kalau boleh jangan lebih 1 jam. Sebab lepas tu tak efektif dah. Ada faktor oxygenation and what not. So jangan lebih pada 1 jam setengah especially. So sekarang ni kita akan buat, kita buat apa Kita akan buat static stretching. Kita stretching so that kita punya muscle sekarang dia tengah cramp. So nak pastikan dia punya elasticity tu maintain and preserved, kita kena buat static stretching lah. Alright, kalau tak tahu sangat kita boleh Google ataupun saya akan letak link dekat bawah macam mana nak buat static stretching. Okay. Alright, sebelum tu untuk static stretching ni dia bergantung kepada apa exercise yang kita buat pada hari tersebut lah. Sebagai contoh, kalau saya hari ni saya buat back exercise, so saya akan buat static stretching untuk bahagian belakang lah. Tapi kalau anda buat chest, so anda punya static stretching kena buat untuk chest. Anda kena pegang macam ni sebagai contoh. Dan statistically hold secara konsisten, pegang macam ni ataupun dekat dinding macam tu. Tahan untuk 10 to 30 seconds. Right, so that's how we do static stretching lah. So sekarang untuk back static stretching, bolehlah ikut saya, simple saja. Kita pegang macam ni, sebelah belakang dah rasa macam sangat tegang kan. So, pegang macam ni. Right, then maintain 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Tarik. Make sure that the chest up and down. Shoulder back and down. 9, 10, sebelah. 6, 7, 8, 9, 10. Alright. Dan tadi kita ada buat kaki juga kan. Okay, Alhamdulillah kita dah settle
bersyukur. Vlog yang pertama saya buat untuk gym. Saya pun macam like boleh ke tidak ni kan, tapi alhamdulillah lah, orang kata kita start before ready. Kalau kita tak start, kita pun tak tahu kita punya kekuatan kita, kelebihan kita. So alhamdulillah, so harap sangat saya dapat inspire anda semua yang menonton video kali ini. Yang belum subscribe, please subscribe. Banyak lagi tips productivity yang kita akan share dalam YouTube channel ini, dan mudah-mudahan anda teruskan anda punya kecemerlangan. Kita jumpa dalam the next video. Siapa yang belum subscribe, sila subscribe, dan sekiranya anda belajar something dari video kali ini, jangan lupa untuk tekan button like dan subscribe. Kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum dan jaga diri semua. Bye bye.